tus tub lossis tub Pov, koj hnub no koj yuav tus ntxhais Yim los ua koj tus nyab, koj puas muaj puav pheej dab tsi qhia tau rau kwv tij neej tsa, qhia tau rau Vajtswv, qhia tau rau cov ntseeg, qhia rau niam txiv ob pog hais tias koj yeej hlub nws tiag tiag? Koj puav pheej yog dab tsi koj puas muaj? Muaj. Kwv tij sawv daws, no yog lub nplhaib, no yog lub nplhaib uas tus tub Pov npaj rau nws tus poj niam lossis tus ntxhais Mim yom. Ces lub nplhaib no mas peb pom hais tias nws zoo nkauj kawg nkaus li. Nws yog ib qho xom las khas, thiab nws yog ib lub nplhaib uas tsis muaj qhov tib, tsis muaj qhov xaus. Txhais tau hais tias tub Pov txoj kev hlub rau nws tus poj niam mas yuav tsis muaj hnub xaus, nws yuav hlub nws tus poj niam ntawd ntag ib txhiab ib txhis tab meeg Vajtswv thiab tab meeg peb cov kwv tij, cov ntseeg, cov xib hwb txwj laug sawv daws. Muab looj rau koj tus ntxhais, koj tus poj niam sab tes. Kuv coj lus tab meeg rau ntawm cov ntseeg thiab coj lus rau xib hwb thiab Vajtswv tias kuv yuav hlub koj thiab koj yuav yog kuv tus poj niam mus tag ib sim neej uas hnub uas Vajtswv coj kuv mus nrog Vajtswv nyob. Ces nej sawv daws tsis quaj tes li. Zoo kawg nkaus li yom, nco ntsoov coj tej lus cog tseg rau koj tus poj niam na. Tus ntxhais Mim. Peb cov kwv tij, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov xib hwb txwj laug sawv daws uas puav pheej hais tias koj yeej hlub nws tiag, koj qhov puav pheej nws yog dab tsi thiab koj puas muaj? Tus ntxhais kuj npaj tau ib lub nplhaib ua qhov puav pheej rau tus tub tib yam nkaus. Qhov no ua kev cog lus hais tias nws yuav hlub tus tub mus tag ib txhiab ib txhis, txoj kev hlub uas nws muab rau tus tub Pov lossis nws tus txiv yuav tsis muaj hnub xaus, yuav tsis muaj hnub kawg. Nws yuav hlub nws tus txiv mus tag ib txhiab ib txhis. Muab looj rau koj tus hlub sab tes. Ntawm no kuv yog Mim, kuv thov cog lus rau koj thiab kwv tij thiab cov ntseeg thiab tus nyob ntawm no hais tias kuv yuav hlub koj thiab yuav ua ib tug poj niam zoo rau koj tsis tag. Ok, nco ntsoov nej tej lus cog tseg. Nej ob tug. Kwv tij sawv daws, cov theej thaim no ob tug hluas nyob sab no piv txog nkawd lub neej yav tag dhau los thaum tseem yog ib tug hluas. Yus yog ib tug hluas, peb Hmoob muaj lo lus hais tias ib tug hluas lossis ib teg nplej yeej muaj peb lub npluag, ib tug hluas yeej muaj peb tug hluas ua ntej yus yuav txiv yuav poj niam. Ces nkawd hnub no nkawd ob tug no txhais tau tias yog txoj kev hluas lub neej tag los nkawd muab tshuab pov tseg mus. Tus loj no yog tus uas nkawd yuav ze thiab yuav cig mus tag ib txhiab ib txhis hauv nkawd lub neej. Ces nkawd yuav muab txoj kev hluas lub neej yav tag los tso pov tseg txij hnub no mus, ces txij hnub no yav tom ntej ces nkawd yuav tsis kiaj txog lub neej yav tag los ib zaug ntxiv li lawm, nkawd yuav ua ob leeg yuav los ua ib leeg mus tag ib txhiab ib txhis. Thiaj li ntawd rau peb sawv daws. Ces uas neb nyob ntawm ko, thov tib pliag. Vajtswv txoj lus qhia hais tias peb kev ua txij ua nkawm hauv lub ntiaj teb no Vajtswv yog tus txhawb tsim. Hnub no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus coj los qhia rau neb kev ua neej raws li Vajtswv txoj lus, raws li peb txoj kev ntseeg. Mas peb pom hais tias txoj kev txij nkawm mas tsis yog neb nyuam qhuav muaj neb hnub no xwb. Tiam sis neb nco ntsoov lossis peb sawv daws yuav tsum paub hais tias txoj kev txij kev nkawm, Vajtswv yog tus thawj thawj yam kom peb nco tau, Vajtswv yog tus thawv tsim. Ntawm Chiv Keeb tshooj 2 nqe 18 thiab nqe 21, nqe 20 txog nqe 23, mas Vajtswv txoj lus qhia hais tias thaum Vajtswv tsim tau ntawm Chiv Keeb tshooj 1 nqe 28 mas thaum Vajtswv coj tus nkauj nyab lossis tias tus poj niam no cob rau tus txiv neej lawm mas Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd thawj thawj yam mas hais tias kom neb muaj tub muaj ki nyob mus huam vam mus puv lub ntiaj teb no. No yog koob hmoov. Qhov thib ob koob hmoov yog tias neb yuav muaj hwj chim kav tsiaj txhu saum nruab ntug hauv nruab deg. Neb yuav muaj hwj chim, neb yuav yog cov kav. Ces txhais tau tias lub ntiaj teb no Vajtswv muab pub rau peb los ua neeg, Vajtswv muab pub rau neb. Tsis hais me tub me nyuam, tsis hais nyiaj txiag qhov txhia chaw, tsiaj txhu ib puas tsav yam, los ob leeg los nyob ua ke Vajtswv thiaj foom koob hmoov. Vajtswv tsis tau foom koob hmoov rau tus txiv ib leeg hais tias nws tsim tau tib tug txiv neej ces Vajtswv tsis tau foom koob hmoov hais tias koj yuav muaj tub muaj ki, Vajtswv tsis tau foom koob hmoov. Tiam sis thaum ob leeg los nyob ua ke Vajtswv mam foom koob hmoov rau ob leeg, tsis hais tub ki, tsis hais tsiaj txhu, tsis hais hwj chim kav lub ntiaj teb no, Vajtswv mam foom koob hmoov. Kuv yuav hais ntawm tus poj niam ua ntej, Vajtswv nqis Vajtswv txoj lus xub pib rau tus poj niam. Efexus tshooj 5 nqe 22 txog nqe 24 thiab Exter tshooj 1 nqe 20. Vajtswv txoj lus hais tias, xib hwb Paulus lossis Vajtswv txoj lus qhia hais tias, nej cov uas yog tus poj niam, nej yuav tsum mloog nej tus poj niam lus, nej yuav tsum mloog nej tus txiv lus ib yam li cov ntseeg mloog Yexus Khetos lus no. Ces thawj thawj lo lus no ces nws hais tias mloog tus txiv lus no. Koj yog tus poj niam, koj yuav tsum nco zoo zoo hais tias yus yog tus uas poj niam Vajtswv tsim los, Vajtswv kam nov lossis Vajtswv sam hwm kom yus yuav tsum mloog yus tus txiv lus. Tus txiv yog tsev neeg lossis tus poj niam lub taub hau, Vajtswv hais li ntawd. Vajtswv tsis tau tsim tus poj niam los, Vajtswv tsim tus poj niam los ua tus pab, lus Nplog hais tias khuj ua pab tham, pub xuaj, los ua tus pab tus txiv xwb. Vajtswv tsis tau tsim tus poj niam los ua huam nab kav tus txiv. Ntawd no Vajtswv txoj lus hais meej meej li ntawd. Ces nco ntsoov hais tias yus yog tus poj niam ces yus yog Vajtswv tsim yus los pab yus tus txiv xwb. Ces Vajtswv tsis tau tsim yus los ua tus kav nws, Vajtswv tsis tau tsim los yus los ua tus huam nab tswj nws. Nco ntsoov yus txoj hauj lwm uas Vajtswv kam nov rau yus. Qhov thib ob, qheb kiam, lossis saib taus yus tus txiv. Ntawm Exter tshooj 1 nqe 20 mas hais tias, txawm koj tus txiv yuav yog ib tug neeg yuav siab yuav qis yuav zoo li cas los yuav tsum saib taus nws, nws yog koj tus txiv. Nws yog koj tus txiv. Nws muaj ib lo lus ntawm no hais tias, lus Nplog hais tias, อย่าเป็นผู้นำและตัดสินที่ขาดแทนสามี แต่จงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้สามี Txhais tau hais tias tus poj niam uas saib taus tus txiv mas nws yog tus uas tsis zais siab, tsis ntxeev siab, tsis tawm tsam tus txiv, tsis thuav tus txiv. Es kom koj nco ntsoov hais tias Vajtswv tsim koj los yog ua li ntawd. Tus txiv, tib no Vajtswv txoj lus hais rau tus txiv. Efexus tshooj 5 nqe 22, nqe 25, nqe 28 txog nqe 29, thiab 1 Petus tshooj 3 nqe 7 nws hais tias, koj tus uas yog tus txiv, koj yuav tsum hlub koj tus poj niam ib yam li Yexus Khetos hlub cov ntseeg thiab nws muab nws lub cev no los tuag theej cov ntseeg, ntxuav cov ntseeg kom dawb huv. Txhais tau hais tias koj yog tus txiv hnub no, koj yuav tsum tau, koj yuav tau koj tus poj niam, koj yuav tsum tau pab nws, tiv thaiv nws, txhiv nws. Txawm yog ntau zaus nws tau ua txhaum, lossis tias ua txhaum no mas txhais tau tias nws mus nrog lwm tus poj niam sib sib tham ces cia li muaj xaiv muaj lus. Yus yog tus txiv yus yuav tau mus daws, yuav tau mus txhiv ib yam li Yexus Khetos txhiv cov ntseeg ntag no. Ces tsis yog tias koj teeb meem ces koj ua koj, koj lav koj, Yus yog tus txiv, yus yog naj thij yus yuav mus txhiv yus tus poj niam. Yus yog tus txiv thaiv tsis txhob pub leej twg los ua phem rau. Yus yog tus yuav pab nws, yus yog tus yuav txhiv nws. Qhov no yog koj, koj yog tus txiv. Nco ntsoov ntawm npe ntawv 1 Petus tshooj 3 nqe 7 tseem hais ntxiv hais tias, tsis, Efexus tshooj 5 nqe 28, nqe 29, nqe 29 tseem hais ntxiv tias tsis muaj ib tug tib neeg twg, txiv neej twg nws yuav ntxub nws tus kheej li, tsuas muaj nws yuav tu ntshis nws lub cev, kom lub cev no noj qab nyob zoo thiab hnav zoo thiab tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Lus Nplog hais tias npa nploos liab nteb thab nub thab no, txhais tau hais tias koj yog tus txiv, hauv yus lub cuab lub yig muaj qab ob leeg noj, muaj daim tshiab ob leeg hnav. Koj hnav tshiab li cas yuav tau yuav tshiab li ntawd rau koj tus poj niam. Koj noj qab li cas yuav tsum muab qhov ntawd rau koj tus poj niam noj thiab. Txhob noj zais ntshis, tsis txhob tias yus tawm rooj plaws mas tsab tag ntshis tiam sis yus poj niam nyob hauv vaj hauv tsev mas khau hlab kawg li. Yog lawv pom yus tus poj niam rau khau tu tu los yus sab khau tu tu thiab, ces lawv pom tias ob leeg yeej txom txom nyem tib yam, ces lawv thiaj li hwm thiab saib taus no. Tiam sis yog koj rau khau tawv dub tiam sis poj niam mas rau khau npawj xwb ces lawv tias koj tsis hlub koj tus poj niam. Yuav tsum thab nub thab nom yus tus poj niam. Ntawm 1 Petus tshooj 3 nqe 7 hais tias, Vajtswv txoj lus qhia tias yuav tsum nkag siab poj niam. Koj yog tus txiv koj yuav tsum nkag siab poj niam. Vajtswv tsim tau poj niam los, Vajtswv tsis tau tsim poj niam los ua koj tus khev, mas koj yuav tsum nkag siab. Vajtswv txoj lus ntawm no hais tias poj niam yog tus uas tsis muaj zog, mas koj yuav tsum nkag siab nws. Koj yuav tsum nkag siab nws. Es yog koj xav kom nws zoo nkauj no ces yus yuav tau hab xam nws txoj kev zoo nkauj. Poj niam ces nyob ob xyoos peb xyoos peb plaub xyoos xwb ces ntev kawg los 10 xyoo xwb ces txoj kev zoo nkauj uas hnub no muaj yuav ploj zuj zus. Tiam sis yog yus yog tus txawj thab nub thab nom txawj npa nploos liab, yus yog tus txawj tsuag nws txoj kev zoo nkauj, ces nws yuav zoo nkauj rau yus ntev ntev. Yuav tsum nkag siab nws, hlub nws, pab nws hais tias nws tsis muaj zog. Vajtswv tsim nws los ua tus pab koj kom koj lub neej xom npus xwb. Lus Hmoob hais tias kom puv ntoob xwb, nws tsis tau tsim los ua qhev, es cia nws mus khwv noj khwv haus, hos yus nyob hauv vaj hauv tsev lees toj roob hauv pes xwb, nws tsis yog li ntawd. Vajtswv tsim nws los ua tus pab yus. Qhov thib peb, qhov kawg, Vajtswv txoj lus hais tias sib yuav lawm yuav yuav mus tag ib txhiab ib txhis no na. Ntawm Npalakis tshooj 2 nqe 16 Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv ntxub txoj kev sib nrauj kawg nkaus li. Vajtswv ntxub txoj kev sib nrauj kawg nkaus li, mas Vajtswv yuav foom phem rau cov neeg uas nyiam ua tej no. Mas yog li ntawd neb nco ntsoov hais tias, tov tas neb twb ib leeg looj thaib rau ib leeg, neb twb cog lus tias kuv yuav hlub koj, koj yuav yog kuv tus poj niam mus tag ib txhis, kuv yuav yog koj, yog kuv tus txiv mus tag ib txhis, kuv yuav hlub koj mus tag ib txhis, kuv yuav nrog koj nyob mus tag ib txhis. Nco ntsoov neb tej lus cog tseg. Tawm npe ntawv Malakis tshooj 2 nqe 16 no tias nco ntsoov neb tej lus cog tseg thaum neb tseem hluas rau Vajtswv lawm, hais tias neb yuav sib hlub mus tag ib txhis, tsis txhob sib nrauj li. Vajtswv txoj lus ntxub, Vajtswv ntxub txoj kev sib nrauj kawg nkaus li no na. Thaum kawg no kuv thov xaus lus rau ib lo lus hais tias ib leeg tsis txhob hais lo lus nrauj rau ib leeg hlo li. Ib leeg tsis txhob hais lo lus nrauj rau ib leeg hlo li. Txawm yog ntau zaus tsis sib haum dab tsi los, lo lus no txwv kiag yus lub qhov ncauj txhob hais, txhob hais kiag neb lub neej thiaj zoo na. Lus Nplog tias อย่าเอ่ยปากเว้าคำว่าอย่าหาอย่างเด็ดขาด. Tsis txhob qhib koj lub qhov ncauj hais lo lus tias kuv yuav nrauj koj los sis koj yuav nrauj kuv ib zaug li, neb lub neej thiaj yuav kawg. Yog neb hais tau lawm ces koj hais rau kuv lawm ces kuv yuav fav siab, kuv hais rau koj lawm koj yuav fav siab ces yuav tsis qab siab ua neej nyob hauv ntiaj teb no. Neb nco ntsoov li ntawd. Ok, thaum kawg no peb yuav los thov Vajtswv rau neb. Qhov uas nkawd tso tes rau saum phau Vajluskub txhais tau tias nkawd yuav ua nkawd lub neej raws li Vajtswv txoj lus qhia nkawd mus txog nkawd sim neej. Thov caw niam txiv kwv tij neej tsa ob tog thiab peb cov ntxeeg txhua leej txhua tus, peb sawv ntsug thiab peb koom siab koom ntsws peb thov Vajtswv rau nkawd, thov Vajtswv kom koob hmoov rau nkawd. Peb koom siab thov Vajtswv rau nkawd. Vajtswv ntuj peb leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb thov qhuas thiab ua koj tsaug. Hnub no Tub Pov thiab Mim nkawd tau los sib sau ua lub neej. Hnub no nkawd cog lus hais tias nkawd yuav ua lub neej mus tag ib txhiab ib txhis, nkawd yuav nyob ua ke sib hlub tab meeg ntawm koj mus tag ib txhiab ib txhis. Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau nkawd, raws li koj txoj lus twb tau qhia tseg lawm. Thaum koj muab tus nkauj nyab los cob rau tus tub, koj foom koob hmoov rau nkawd hais tias kom nkawd muaj tub muaj ki mus nyob puv lub ntiaj teb no, thiab koj foom koob hmoov rau nkawd, koj pub hwj chim rau nkawd kav lub ntiaj teb no, yug tsiaj yug txhu los kom tsiaj txhu hlob, tu qoob tu loo los kom tej qoob tej loo hlob thiab nkawd yuav vam meej, ua txoj hauj lwm twg los nkawd yuav vam meej, es tu tub tu ki los kom yuav loj hlob thiab theem. Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau nkawd hnub no nkawd sib sau los ua lub neej. Tau tas mas yog nkawd yog tub hluas tiam sis hnub no txij kiag vib nas this no mus nkawd yog niam yog txiv lawm. Es Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau nkawd. Dhau no mus nkawd yuav nqis saum lub sam thiaj no mus, thov koj pab rau nkawd kom nkawd yuav txhua kauj ruam nkawd yuav taug los tom ntej yog taug raws li koj txoj lus, taug raws li koj tus dej siab, ua lub neej raws li koj txoj lus qhia. Thov koj foom koob hmoov rau nkawd kom nkawd khwv muaj nyiaj muaj txiaj, kom nkawd yuav ua lub neej vam meej. Tej me tub me nyuam loj hlob tuaj yuav kawm txawj kawm ntse, yuav ua nom ua tswv, yuav ua koj tej hauj lwm. Vajtswv thov koj foom koob hmoov rau nkawd. Peb muab nkawd lub neej txoj sia, tus ntsuj plig hnub no mus txog hnub kawg ntawm nkawd lub neej tso ntawm koj hauv tes, thov koj ua tus coj. Peb txais thiab thov los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Peb los hu zaj nkauj nyob rau ntawm Peb tsuas 34 yom, muaj lub npe hais tias peb ib tsoom ntseeg.